Itu perapatan gua beliin. Buat sahur ya, buat sahur. Ipin, Ipin. Ipin ya, Ipin. Yang Upin yang mana? Lu. Ke gua? Ipin. Ada, nyangkut. Nyangkut ke giginya. Gimana, Bang? Ada. Belum kelar urusannya. Belum kelar. Nih, tadi gua ngasih duit lu berapa? Gocap, ya. Gocap. Lu? Lu? 200. Sekarang duitnya mana? Ini ada. Berarti mau ditambahin. Orang kata bilang. Nggak jadi, gua kasih jawabnya. Kenapa sih Bu Ayu? Kayaknya dari romansa-romansa senyumannya nih berbinar-binar bahagia banget. Bahagia dari mana lo? Gue lagi gedak gini bete. Bahagia-bahagia. Jidat. Jangan pura-pura dalam kuali dong. Pura-pura dalam kuali. Tahu. Lu kuali. Udah tuh besang begitu. Ya ilah. Yang mau dikawinin. Hai. Dikit lagi Bu Ayu. Lu kawin? Saya. Bu Ayu dikit lagi nih kan. Bangun tidur pas ngeliat ada orang laki ya. Ada orang laki? Iya kan. Lu ngomong apaan sih Diki? Yang jelas dong kalau ngomong. Bu Ayu harus udah dipingit, jangan keluar biar malam pertamanya wangi ya. Udah. Dipingit? Iya, saya dengar-dengar Bu Ayu di dalam nih katanya mau dijadain sama kawin ya. What? Kata siapa lo? Saya dengar dari dalam tadi. Bohong, lu tukang gosip. Goh, informasi A1 langsung dari mulutnya Babe Jaws. Pemilik resto. Babe? Jen, Babe! Jen, Babe! Tadi malam, mimpi kawin. Lama banget sih dipanggilin. Lah, orang gue lagi ngapalin lagu. Cing, emang bener Ayu pengen dijodohin sama Babe? Nah, itu lu tahu. Bukan dijodohin, tapi diperkenalkan. Ya tapi kagak bisa begitu, Cing. Ayu kagak mau dijodoh-jodohin. Ah, biar aja ntar Ayu juga nikahnya masih lama. Ah. Lah kalau bapak lu udah gatel pengen ngawinin, takkan ngapa? Ya udah dia aja kawin suruh. Waduh, aki-aki, budak tau gitu ah. Ya udah pokoknya Ayu pengen marah sama Babe, Babe mana? Encing jangan ngalang-ngalahin kalau Ayu mau marah sama Babe ya. Babe lu lagi istirahat. Ya udah tapi Encing jangan ikut-ikutan, jangan sosok ngelindungin Babe. Ya siapa yang ngelindungin? Gua mah kagak ngelindungin. Ya biasanya kan Encing ngelindungin mulu. Udah pokoknya Ayu pengen marah. Kagak mau Ayu dijodoh-jodohin. Kan gua kesian sama lu juga, gua kesian sama Babe lu juga. Kalau cara kayak gitu, mendingan ngurusin kasir. Ih, Bahaya, bahaya, bahaya. Bahaya ini, Madik. Bahaya! Jadi bagus gua jadinya. Bayang kenapa sih? Bisa tadi lu. Waduh, gara-gara Babe mau jodohin si Ayu, sama ribet. Gak usah dibiarkan. Oh, sorry ya, ada customer of client. Oke. Ya, Opa, jangan lupa di rem tangan ya. Oke, kunci stangnya supaya kagak jalan. Gua datang ke sini. Selamat sore. Nah, ini yang tadi nih. Ah, lu Kenapa? Lu tau nggak? Kenapa? Ini musuhnya si Ayu. Musuhnya Ayu? Gara-gara dia, jobnya si Ayu nyanyi batal di rumah Pak Lurah. Ini gara-gara dia nih. Iyalah, Lurah doang juga. Maaf. Sebenarnya abang, ini siapa sih sebenarnya? Gua Andre yang punya IO terbesar se-Jabodetabek. Buset, anjing, duitnya sekopar. Mancing. Pokoknya. Ntar, lu ngomong deh, gua dengerin dulu. Nih, gara-gara dia, jobnya Ayu batal. Oh, gara-gara dia jadi belangsak dong lu ya? Iya, belangsak beneran. Si Ayu orang demen sama dia? Orang demen pisan. Oh, kalau gitu gue juga marah dah. Gua minta tolong sama lu. Bantuin gua buat ini ngisir orang. Gue bantuin, Bang. Tenang aja. Pendek jadi kodok, panjang jadi ular. Tenang aja. Jadi. Gua berantemin. Lu nggak usah jangan pakai kena pukul. Siap. Biar gue yang kepukul. Tahu kali gue kalau udah kena banting, abis sama gua. Percaya sama lu dah. Gue pukul, gue berantemin dia sekarang juga. Hajar, Rik. Mak, sorry nih, Bang. Lah, maksudnya apa? Gua bakal masuk ke dalam. Ini bagian lu. Ntar lu bakal dapat duit yang lebih gede lagi setelah Ayu dapat job dari gua. Oke? Wah, bukan yang gak mau bantu, cuman gua kalau udah dia meluluh aja gua. Iya beneran kita mah. Iya. Berapa? Lah gua mah cogap. Loh? Mulia banget orang itu dah. Oh, sampai nggak bisa mukul gua kalau udah begini dah, ntar gua pegang dah. Lu kan buka puasa sama Ayu udah buka puasa ya. Terus? Lu udah sengaja. Udah yuk. Lu mendingan pindah aja ke IO gua. Jobnya lebih banyak. Bayarnya lebih gede. Enak aja lu, kagak mau gua pindah-pindah ke IO lu sembarangan. Udah tahu gua sama mucle. Apaan jobnya mucle? Palingan lu main di kawinan doang nyanyi. Biarin, yang penting gua setia sama mucle daripada lu rese kerjanya ngebajak artis mulu. Kecil. Gua kagak peduli ya, terserah. Bayar anak kecil kek, mau nyanyi di hajatan kek, jangan gua kagak mau pindah-pindah IO ke lu. Ya, gini deh. Beh, nih Beh, ini orang rese ngajak-ngajak Ayu pindah ke IO-nya. Padahal kan Ayu udah memucle. Lu nuding-nuding anak gua mau apa? Enggak, gini Be. Ayu cuma mau nawarin Ayu job Bohong gitu. Be, dia rese, dia maksa, bohong. Apaan? Bayarannya lebih gede. Ah, lu jangan macem-macem lu. Macem lu. Ih, sana. Lu nganu sama gua. Iya, ampun, ampun. Oh, lawan tuh babe gue. Enak baik apaan? Kan duit lu ambil. Masa tak gua jajanin ayam bakar. Itu berapa tan gua beli? Buat sahur ya, buat sahur. Ipin, Ipin. Upin ya, Ipin. Yang Upin yang mana? Lu. Ke gua? Ipin. Ada dah. Nyangkut. Nyangkut ke giginya. Gimana, Bang? Ada. Belum kelar urusannya. Belum kelar. Nih, tadi gua ngasih duit lu berapa? Gocap. Ya. Gocap. Lu? Lu? 200. Sekarang duitnya mana? Ini ada. Berarti mau ditambahin. Orang kantor bilang. Nggak jadi, gua kasih jobnya. Nih si Eis kan dikawinin nih, kagak baik lagi nih kampung. Jadi itu si Sabar butuh temen, maksudnya butuh bantuan. Jangan sampai kebingungan bocah. Saya juga turun tangan, capek. Kan kerjaan saya di kasir, tapi saya ngayang-ngayang ke sono kemari. Jadi ini kita harus nyari pegawai baru, Bang. Hei, woi, pegawai baru, cari pegawai baru. Buset, mulut gua udah kayak peletasan ngomong, nggak kedenger pisan, korek-korek. Ini ada yang gua mau tanya sama lu nih. Buset. Ada yang gua mau tanya. Apa? Seis mana Seis? Awas lah. Dari tadi gua udah ngomong. Seis. Kan tadi saya ngomongin Seis. Seis pulang kampung, dikawinin, kagak balik lagi. Abang harus cari ganti pelayannya di sini dari tadi mulut saya berbusa. Kemarin tadi pulang kampung. Itu omongan saya yang tadi. Kenapa baru nyambung? Lu kagak percaya sih kalau Kagak percaya bagaimana? Dari tadi ke saya udah ngomong. Kan saya bilang tadi abang ke tadi. Tadi saya bilang tadi. Tadi saya bilang. urusan Seis lah. Gua udah nyari. Cari pelayan, ganti yang baru bagaimana? Abang teliti, yang rajin. Disuruh Nih, Elis, kira-kira lu Bang. setuju nggak nih? Ah, pakai handphone Nih, segala. Pelayan nih buat pelayan sini. Pelayan itu lah itu kan ada gambar itu lah. Dulu saya lihat, nah dulu. Ah, Cocok nggak tuh? Uju buneng. Ini mah kecakepan, ini mah pribadi abang, ini mah selera abang. Emang kagak boleh niat jidat dicim. Syukur kalau lu cocok mah. Bukan yang begini. Allahu Akbar. Ini nggak masuk kriteria, nggak bisa. Ini urusan abang aja. Cari yang lain, cari yang lain. Nanti gua ajak kemari dah. Buset, orang kata cari yang lain, diajak kemari. Sekalian cari calon yang buat saya juga, gitu. Lu puasa lu? Ya puasa bang, makanya jangan ganggu dulu. Wah, bibir lu begitu. Lah emang bibir saya begini, emang bibir saya mau gimana? Dipecahin. Tawa lagi ah, orang lagi sewa. Waduh, lawan Depok lagi tidur. Yuk. Ayo. Ayo. Lu ngapain sih? Gua ngebangunin lu. Aja, Pasti lu ngeliat mimpi enak-enak juga lu. mimpi sama gue ya. Enak aja lu. Ada Rapi. Bro, Rapi, bro. Cakep lu. Iler lu, iler lu. Lu Ya kan lagi tidur. Ya lagi data jeritil banget, Dim. tutup aja ke warung ya? Emang belum waktu buka, ntar. Tenang aja lu. Iya. Halo Ayu, apa kabar? Baik, baik, Raffi. Aduh, duduk, duduk. Bisa duduk? Iya, bisa, Iya, bisa, makasih. bisa. Smackdown, smackdown. Bisa aja dia mau duduk. Makasih, makasih, makasih ya. Ada apa Raffi kemari? Ini mau pesan buat buka puasa. Tunggu, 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 tunggu. Gue paham dah.